Hello, jotono dipor kaham, bahai tongbai, naidi, ani sati kwpla. Tak logini barao thang tongo, tak college yok khaio. Thaiblong moso chani bagwi si thangnai kho oro jaga. Waisa chwng parani toi phaimani thaiplok bo doi chajaya khe, doi chajaya khe nosto wng pailaha hinkhe chaphuru phuluknai hi chong tongmani nirokno. Hwnkhe phuluk maliya, nosto se wng pailaha hinkhe ba 2 din bai se nosto wng pailaha kwlwi hinkhe ba. Hinkhe tak thaiplok cham suklangmani se thwinai hai taklaini hinkhe ba. Bo nokni toi phaijak ta ani loge hinkhe chaphaidi hwnjago hinkhe chai geranai. Chabani se thangma tongo hai se. Sati bo kwchwi kwpla. Thang tongo. Tei tino phaidi hwnma si, bo phailiya phu, bo tak college ni yok phaidrong khe ba. Hinkhe thang nai tongdi. Paisa. 5 minutes later. Ya. Nakra rok, pa, nakra tei omo kosto wngjago. Ai, jeko chanai si thani ki ketal rok nang. Ani. Hai. Tisa kaham khai de, chak mano se. Olo yaro pharo no tong se, pesla jaro phre kha sa. Haya, chak mano nai tong. Bo muksa khayani bagwi bo ma sapinai, ma bulnai. Ni piyang thaisa. Moso billa to bai, moso kwthang bo bai tak salainai. Tukung rodi. Oi, ta sak de. Sak ya no no goi bo. अपने जबान को लगाम दे। Distang bol hana. Ani naigra di. Thok bo aswk khe bangmani thok. Thok kwbangma se loi rwjak ha phlot khe se. Naigra sdi ani tokha rung bajar khaimani thok banglangmani ha liya moso bo aswk riyok kwbangma rw rijak ha. Bwrwi sok chabai o joto kharukno, ang khe bajar se chao, bwswk bajar se chabai di, bwswk thok. Ulle muilok twgo songlaha tini. A gura rok tongkhe thik o, bwsa a gura rok maya tongba. A gura rok kwrwi nogo hwnkhe ba dal maliya. Ang bo tini khe thalwi bai moida khe awa khai chanai, buini video rogo nugo hwnkhe ba, hwnkhe tini bwthai khe first khainai ta, nainai tei bahai wngno, ang bo bahai wngno ang bo samaya, song khaibai pai si sinai, nai tonglai di. Tabuk khe serwi kari laha. Tabuk bono chagra bwswk thok chai naigra. The next day. Sat, mung bumung sat, sat. Chaga to. Dije smai chamaya ba. Moro ko smai ma sa ko. Chocolate, ye tongmani saya bo chocolate tong. Sung, sung ma chanai jarang male, ang sele bo tabuk chani hi. Chaya khe tong ha tabuk chocolate tong hi. Boiliya phu nok phaimani boiliya sung chana. Banglang mani. Tei bwswk bang sinai bo. Buma hwnmale ang phaima se rang kwrwi phano se rang kisa tongma bai se paiwi charo aswk buma hinba. Ang nok phai hwnkhe no rang kwrwi phano naidi kisi tete to mano se tei oro hai khai tongo se tongkho. The next day. Ho ha, gwdwkmani pore bwswk ma aswk tongkha. Oha, ek mas o din khe hama se boiler rok simi chai ma tongo. Tini khe nok phaijak Biswakarmani. Cha swnai ama torok khe pungha borok bo ha cha wngkhe ba ani bo tabuk. Lei. Baja se tong. Tini hinkhe nakra ladu khaini bagwi gura khai tongo. Omo hinkhe ata, omo hinkhe nakra gura khaijak, le omo khe chini. Oro khe karai karai tungkhe khe rosong sinai. Tabuk khe karai tung hwnkhe ba moida rosongwi kol tong ha. Kol ya khe tong hwnkhe khanai hi. Bo mo pre pere khansi kisa chari reng phuru khe ronai chini bai nakra no. Le tabuk khe nakra chini rol ha. Bui hai gwnang rok maya ba rok hima salai bwnai ta. Badam rok pailaimwi da paiwi rosoma lailiya badam rok tei alka rok. Ang ladu khaimani dol gra. Dur phai de ama. Kwchang pai khe le. Ish, bejati khai rwjak ang kha. Omo hwnkhe kwchang kupai haini bagwi dul maliya, bo chai tongmani. Thokjak hande. Tuma ladu bo tongnai ba se. Kolom di. Omo khe ladu bo nang kha. Tama? Khalai ladu. Haikhe chalai tong. Je, omo haino khai chawa rwngya rok, chabai di, ang sai khwna rwnai. Jasa di. Omo wngkha ata bai chini de narkel khe bono ata no swkang yogwi. Boni pore khe chini no yogla ha, hakhe narkel lola ha, hakhe thung pore miliwi yogla ha. Chai si naibi nini rok, common khai. Tama abo nwng sungmani. Pangki. Roichanda a bazar. Bazar khaiwi kempo khe bwtwi khaijak tini horni mui. Tini hinkhe hai aram chatwtwi se, Maggie chatwtwi se pori tongo hai se naidi. Hai tini khe aram ta exam gana hinkhe ba mungsa ma khailiya, cha di pori di hinwi se rojak tong se buma torok bai. Nogo hinkhe mwtai jambi rok kwlai se ma tongo khibiwi nosto se wng tongbai. Bara o sopai khe mwkhwi ma se hinwi pai rok se ma chalaiwi jambi. Yang komla thaisa tongo. Nokni tongmani chagra. Tini sepengno ladu khainai hi nai tongdo. Sepeng ba lwngkha dam ma siya de ba ma thuya ma yontro bai rohorjakmani si. Tabuk bono yok tong ha chini bai. Tini hinkhe kwdwkmani pore Pengraso bazar khai tongo. Khe yagulo yang tei kaisa hinkhe no mo chatang, puithal bai arok chatang khaijak. Exam gana ba bisi video khaimaya, hinkhe norok bai tei waisa kwtal video phuru malai sinai norok bai, tata.